nang litum media fan nilitum dak APHLC Lumbajong Constituency Committee hoi ahin penang litum fan kachopa alam thegela pu hello maya jong nilitum pinigela ke litum ado beta chini holo litum det apu mate tum kalitang Samsung Sing ti labangso iti arni labangso nitum chipumu erlo si laso pena phige non nitum nang litum han isi media hoi pen nang litum han kapachani kun kangtung dan kadowe nilitum ketan kangtung ala hello kedam tang tarik tingkorapli arni da Deputy Commissioner asai hempen jitu niki kepangda kalam the hala voter list salong jaha da constituency cap an aputha kapan 4782 ana phan ke amendment in than ponno pulabang solam the putha kalo labang ke nilitum Lumbajong constituency hoi APHLC party pen ke laken nitum ke lake kroi krik la pen che donun thek thek che donun the ke la hello la an chot kali de nahi athe ma la dak Lumbajong along alang atum ke 1382 an si inghan poncho tangte hala 2010 pen bugadi 2010 man aprang atu ma phan de inghan pon pe de puma hala so bang hala hai tum gen de non la 2010 pen api bang tum hansi inghan pon lo pulo next MDC gen de la tum ke aku utarai jitu niki vote ke jok ji adhikar long thu lok po di lasi la bang ke chok sedak ke jong pon ateng ke hawar ke hat pen ke 763 la pen lang pher pen ke 692 pusalang tum inghan pon lo pusipulo pholoni pen ke 164 pulo langhin pen ke 91 pulo seta langhin da do pick ini tum theklo la pen Korkanthi constituency pen tame 287 pulo Mahamaya pen 263 pulo Nomati pen 194 pulo Lumbajong long la an angkan ke thela pen la anak ke che suki ongsi 1382 la alang itum kang thanpon la ke chokdam de pusini itum jongpon la pen dhonsari pen da 896 la pen singhason pen 50 pu total ke 4782 alang itum ing than pon lo pula hedi Oke pateng balang tum dak ke bang pen news fast deh ang tum pan लाला पुतो वार चाहता थे सबसे लोगों बा बोले को बा चलो चलो news fast abi tum tum hana ke ropi lo dak ang tum pan ke pateng pen ke bang pot nang homri pot la sini litum ke paklang tum kang tung ke lahen lo non ke dobom labang so administration pen karbiang long administration pen ke claim pon la ning kan krihini laso ke dotang atum phan ke voter list long in than pon pu pusia lang tum pang dak pon la he la sila tum bang ke card of death yen mang ke 2010 pen si en po 2010 pen non 2022 di 2010 pen aphi ke bang tum phan an bang ga mening than pon lo la pu la he ke pang dak pon sita labang so ning kan krihini pu card of death ke en mang ke chok chi pusin tum pudam athe peneng 2000 kidamdang 2010 pen peneng 2022 an ke ningkan krehni lo latum ke endam ke lasinon next MAC bang ke ningkan krehni ningkan kre thoma phi bang ke dolo pulatang te aku hala ke be ke chetum bang ke voting right long thulok lo pulote ningkan kre ke thoma phi ke long ra po ke be ke chetum ta jang te ang tan men ke bang atung phan ko puson me chetum ke khang ko laso aron ke itum ke chok lim kali lapen inglonga khai mate karbi inglonga ara tum ke jok wana velu ke bang jilang arni ke lasi labangso 1951 la district council labangso a rules ateng ke haladak angdeng pi ni angdeng so toksilong pulo nangli tum me thang le voter list che selamot election ke pa do jasmet lapen voter list ka selamang ke tum council kim rang tang delo tenang me thang che selamot pulo not anda selam le delo la so ka selam le temporary alok enpon aposil asone piniani nang chiplang la so posil la ke bang jilang arni ke tum jokon e la pen constitution long ke tok do Indian constitution long la son si tok law constitution is the supreme law of the land and all laws passed by the legislature must be
consistent with the provision of the law poseda pulo lasi aron ajat aron le pang dagji sita ilitum adet ke constitution hello itu along di adet kira je phani constitution hello foundation ke lasi constitution long ko pima ke do hala si tum claim ponai non la ning kan krehini bu ko napen lok la tum angkur kirip dam podi itum angkur ke nang kok jimati ko napen si tum nangkang bob lo hala so adim pen si tum nc selam ponai lasi constitution long ateng pulo tangte labang so 1951 haladak rule 128 long ke tok tado de hadak ke tok tado kaung po ate democratic country ke government atum claim aling si tum rada tum khodum re nai pukali constitution long law long ko pisi ke tok ma hala so ateng la tum da claim ke dat pote itum ka oppose ke itum ki kham ke lage rada tum long aja kong do lage democratic country apot si itum ka pheri nai ja lama belo itum 6 schedule constitution ke head lo itum constitution along se aja ta tok lam lo constitution men si high court dak donon polate high court dokok po supreme court a pedonang polo supreme court a dokok lo india a president a pedonang po si pedokok lo lake constitution pen si ki jong sai selu lasi constitution hello mohet neli pang dak lo constitution hello supreme law of the land and all laws passed by the legislature must be consistent with the provision of the constitution ajat a law le law making body tum hedi mla tum ponon a parliament long ponon aron ka selam atum sita constitution long ko pisi tok mahala si selam jadi lapen itum cecak don prong pulo te kehen uta claim de ta hai mini sita itum jong si kham khelo te lage aron kali pu itum kham khelo te kichun chejet nai lama we ile tum farmer bill thenglang lo ke di ke dam tang farmer bill ke bang parliament long ta bang pase lo sita bang oppose lo bang evidently di la hen lo la si democracy ateng pulo tang te itum ke oppose bompo ke chok che aron bang ke athe khelam do ko ke asi 6 schedule ke tuming long along ri pasilang panong pilo posi constitution long ko pima ga tok lakin tum claim pon bom po la long ri tum phan bicini thek thek che donun the ke la hello la an chot kali det nei athe ma la dak lumba jong along along tum ke 1382 an si inghan pon chot tangte hala 2010 pen bugadi 2010 man aprang atu phan gen de inghan pon pe det puma hala so bang hala hai tum gen de non la 2010 pen aphi bang tum han sing than pon lo pulo next MDC gen te la tum ke aku utarai jitu ni ki vote ke jok ji adhikar long thu lok po di lasi la bang ke chok sedak ke jong pon teng ke habar ke hat pen ke 763 la pen lang pher pen ke 692 pusalang tum ing than pon lo pusi pulo poloni pen ke 164 pulo langhin pen ke 91 pulo seta langhin da do pick ini tum thailong lapen korkanthi constituency pen tame 287 pulo mahamaya pen 263 pulo nomati pen 194 pulo lumbajong long la an angkang ke thela pen la anak ke che suki ongsi 1382 la alang itum kang thanpon lake chokdam de pusini tum jongpon lapen dhonsari benda 896 lapen singhason pen 50 pu total ke 4782 alang letum ing than pon lo pul hedi etame nilitum lumbajong a constituency pen APHLC pen ki pudunji bangke la jituni ki litum ke damtang ilitum 2017 di ilitum jituni ki high court pen jituni ki la order ke long ta de paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen itum dak voter list selam nai pun itum pupik lo a order dari itum high court pen long lo ande ko people of soteng balang tum claim pon high header lo lasi ladake ake hai tuliram rong hang satami alang li di dak puloyo chekluyon trok angbong pen petang det nai pudi sata chekluyon trok kali sinon ke ningkan pho ta ke pleng tu pon election da ke tu po alang li tum phan nili tum ki pukan tum la hello labang so ke che so tum phan voter list pen amen in than et te ituma ke phan ituma long rie phan itum ing long so phan kopenia ke no hok do yima lasi labang so 4782 ke than chot ke nitum ke la ke kroi kre la pen la paragraph 2 sa paragraph 7 ateng pen itum voter list selam long vek ningi la pelang tum selam vek ningi la hello itum maning ke hang ke nasi non nili people central committee pen
teron sanghu legal cell secretary nang setong nunduk la selang list kami tetini paning de pono na Sangi. Lasi constitution lang ko pima ke do hala si tum claim po nai. Non la ning kan krehini bu ko napen lok la tum angkur kirip dam po di. Itum angkur ke nang kok jimati. Ko napen si tum nang kang bob lo hala so adim pen si tum NC selam po. Lasi constitution long ateng pulo tang te labang so 1951 haladak rule 128 long ketok tado de. Hadak ketok tado council rules along. Before the commencement of this act pelasong ketok do hada. Nasi labang so ek ki pangdak pe ningkan krehini aprang ke do tum si vote pe jok long ji pita pe jok long chot po ba pe jok long le pusa ison ba provision itum selampon undo. Halabang ke. Lasi 1951 pen labang so rules jong si en bom lang polotang te hedi ke bege che teman tu khang elo la sin jasmet itum aron ki pachok lim je fan sin non APHLC tum mangga jasmet ke mang ponlo la pen la bangso aron chok lim lo polotang te ka do kawe a party pu puram ne dalo ka pre ka tum manda le longom pu mati ne kalima kala lada ke tum khe fan sin non ka che song lo posi la bangso a rules le tum selam de lo polotang te tum khe abang ke jok bek bo la pen long ri long pas dai tum cerai kom tek bo la pen nomor hini bang ke long leron kai dai tum pu ver lo long leron ta la ta 6 schedule spirit ateng pen kali dia la si 6 schedule spirit ateng polotang te bang khasi jante hil si bang amithang islam pen lo la si hada ke jor ga philam lo even bang panda list pen da pilong le ning ke me pen da pilong le pini amarat api pen dai tum chelar long le long le kaprek inglong mate inglong akheng bong si che jor chenam long chaji lalo te di future bang ke tum jokwan pu sedami non ningkan kre ni nang do po ke bege che tum daglom nane han chuti ki po pini ne auto chowek po ne gari driver pipine po ningkan kre thom ke nang pleng rok po inke next gala tum ke voting right long lok po inte itum lason po te kona si jok la nasi ni tum APHLC pen ke hang ka demand pon ni itum ke la hen lo jong si tum pe jok nang ji pulote labang son non high court order teng pen la 1951 pen phikirang atum phan anging than pon lam nei lage lalote chokli ma rules lage ba constitution ateng sidam po law teng lo sidame non ateng ningkan krehni pote lage angkur gawi konat pen latum ne na hokta we bon la sona rules ki angkur awe lage kaslam tap la si angkur awe pulote lage constitution base kali pulotang te lage law cheplang ne deji la si anarni tame la poson ka chini dam ka we posi la so temporary law bang se tum en lo tabang so rules pen si kembo ma posi itum along ribang ke kichi akhai to mangang pleng tulo